Committee amahang kapethek nangkok ke lapu helo, kedamtang ningkan 20 kachari abangphu kechokche bate kelele ajoine si nelitum dak Chinthong Development Committee seng nangkoklo. Athema kehangdun abangphu avedet apotlo kedamtang ningkan 20 kachari, mane ahem anunjok jarphrang ta pu abang ave, konane culvert tangte ta pu abang ave, konane tovar tangte ta pu abang ave. Klem pehoi pehaipo, a-bill ulaidet chodet. Lasonsi nelitum thekdam longbom, munthi dambom lapen atok ano development kave ajoine si nelitum laso committee seng nangkoklo. Lapen nelitum ke so committee keseng pu ke politics kali, labang ke nelitum Chinthong Development Committee, CDC, nelitum amahang pethek pen nelitum atok ano development kelele ahormu an arleng kethe angno kapeleji aphansi nelitum laso a-development committee sengpon nangkoklo. Lasi pini amahang kapathek nangkok alamthe ke lapu helo, je development pulote angton, komane kesung, komane ahem tangte, komane ri tangte, konane atovar tangte, lahai arleng kethe angno kapeleji aphan. Lapen ahok neli keningje dagi athe abangke number one abangke lapu helo development. Ningkan 20 pen langdam pulo tangte non kachari MAC sir aphan ta choro pon nangji. Ningkan 20 pen langdam pulote difference piklo. Ningkan 20 kachari pen non ningkan 2 kachari chelangdamlo nelitum Chinthong arat. Pinporong pen, sorry, Krorong pen Lumhampur adak atovar ta alangli nangselam pilo. Lapen Umraji pen Bongrung adak tovar ta alangli nangselam pilo, lapen tovarpi punon alangli nangvanpilo, lapen ansose alangliphan ta jakong horang pethe pen non nelitum kenangsot abangke Chinthong along abangke se chelang adim alangli immediately nelitum aphan nangvanpi asonte nelitum laso abang nelitum choningrilo. Athema nelitum eson ba keso ta Baithalangso, eson ba keso ta Baithalangso, nelitum keso ahut ke-un-e ahut ke nelitum damtong un-e, hadak an Chinthong along medical sub center along thom bang nangbipi, lapen a-doctor dovek nangji ahem kimchot chokche, labang esonlo. Lapen eson abangke Bongmarli atum Chinthong along kedo a-Bongmarli akorte ingjir mumar atum sodak sodak araki ahormu chochedet nangji, sodak sodak araki ahormu ot-edet nangji, nangpi nangpo aphan pesungri. Lapen mane abangphu jongsi aron karkanlo pulo tangte sodak pen nangtum aphan nang-ingsai pon nangkokpo. Labangke nelitum Chinthong Development Committee ahin pensi nangjaidaklo. Lapen eson abangke langroi langjeng